Olá, kalan di'ak maluk sira hotu, ita sira mai hakiak husi programa 7 Dias ba edisaun ohin ninian, Domingu, loron 14, fulan Fevereiru, tinan 2021. Maluk sira la imajina katak programa 7 Dias ba Domingu ohin nian monu loos iha loron 14 fulan Fevereiru. Iha ne'ebé mundu, inklui Timor-Leste, ema hotu koñese loron ne'e hanesan loron domin ka loron Valentine Day. Ne'ebé mak iha mundu ema selebra, ema fó domin ba malu iha loron ida ohin. Tanba ne'e maluk sira, hodi hamaluk ita-boot sira ne'ebé mak ohin selebra loron ida-ne'e, liuliu iha família uma laran sira, iha ne'ebé de'it, ha'u mai ho programa 7 Dias, hanesan baibain. Mai ho informasaun hitu, atu fó ba ita-boot sira, atu eskolla, atu nune'e ita-boot sira bele fó komentáriu, fó sujestaun, hanesan baibain iha programa 7 Dias. Tanba ne'e maluk sira, informasaun hirak ne'ebé mak ita-boot sira sei eskolla, ita-boot sira sei telefone mai atu fó komentáriu, ami prepara tiha ona informasaun hitu. I informasaun hirak ne'e ami sei fó sai ba ita-boot sira atu akompaña lai. Molok ita-boot sira dere mai ka liga mai iha númeru kontaktu iha kraik ne'e, iha rodapé RTTL nian, ne'e bele fó ita-boot sira-nia komentáriu no sujestaun hanesan baibain iha programa 7 Dias. Tanba ne'e maluk sira, ba dala uluk konvida kedas ita-boot sira, ita bá akompaña informasaun hitu ne'e, sai informasaun ida mak ita-boot sira sei fó komentáriu no sujestaun ba ohin kalan. Ita akompaña. Taxa mortalidade pasiente TBC aas iha Timor-Leste. Governu sei fó subsídiu ba prizioneirus. Timor-Leste okupa pozisaun 86 luta kontra korrupsaun. Populasaun halo to'os iha Jardín Ponte Hinode. Lere preokupa membrus F-FDTL deve ai-han. Ema kontinua harii uma iha mota-ibun. Komunidade preokupa produtu sesta bázika folin la to'o dólares 20. Iya, maluk sira hotu, informasaun interesante hitu ne'ebé ita-boot sira sei eskolla, ema ida iha direitu ba informasaun ida, karik ita-boot sira kontaktu mai iha númeru iha rodapé iha okos ne'e. Ita-boot sira iha direitu atu hili informasaun hitu ne'e entre ida, hodi fó ita-boot sira-nia komentáriu no mós ita-boot sira-nia sujestaun, hanesan iha semana, kada semana ka domingu-domingu ne'ebé ita-boot sira akompaña. I maluk sira, atu dehan mai ita-boot sira katak informasaun hitu ne'e mesak informasaun interesante de'it. Liuliu informasaun sira ne'ebé atuál hela, hanesan preokupasaun kona-ba produtu iha programa sesta bázika, no mós informasaun sira seluk mós kona-ba Timor-Leste nia luta ba kontra korrupsaun, no mós informasaun kona-ba moras tuberkulozu ne'ebé kontinua reziste aas iha Timor-Leste. I além ne'e mós informasaun interesante sira seluk mós, hanesan ohin ita-boot sira akompaña. Ita-boot sira ne'ebé mak foin atu akompaña ka foin atu hamutuk ho ami iha kanál RTTL karik, ita-boot sira mós bele haree iha ekrán televizaun i depois ami-nia tékniku sira sei fó sai ba ita-boot sira. Atu nune'e ita-boot sira bele eskolla hela, nune'e bele kontaktu mai, nune'e ita-boot sira bele fó ita-boot sira-nia komentáriu no mós ita-boot sira-nia sujestaun ba informasaun hirak ne'ebé ami prepara. Ya, tanba ne'e ami loke kedas kontaktu ba dala uluk, atu nune'e ita-boot sira bele kontaktu mai, hodi fó ita-boot sira-nia komentáriu no sujestaun. Halo, kalan di'ak. Kalan di'ak. Kalan di'ak, hatún de'it volume televizaun uitoan iha uma, bele ka? Sin, sin, agora hatún tiha. Oke, ha'u ko'alia ho sé iha ne'ebé ne'e, halo favór. Ne'e ho João iha munisípiu Bobonaro. Ho sé ne'e? Ho Azo, Azo, Azo. Oke, Azo iha munisípiu Bobonaro. Kalan di'ak, Azo ho família sira iha Bobonaro. Atu eskolla informasaun ida ne'ebé? Kalan di'ak, atu eskolla informasaun ida ne'ebé? Halo favór, bele haree ekrán televizaun, númeru 1 até 7. Hili ida. Kona-ba korrupsaun. Oke, Oke, númeru 3, Timor-Leste okupa pozisaun 86 luta kontra korrupsaun. Ya, iha, por favór, iha komentáriu ruma diretamente, belun Azo iha Bobonaro. Sin, iha, hanesan tuir ha'u-nia sujestaun, iha oportunidade ne'e ha'u atu rekomenda ba parte ne'ebé maka agora haree ba asuntu korrupsaun iha Timor-Leste ne'e, tuir ha'u-nia haree, durante ne'e korrupsaun buras duni. Maibé dala barak, kontrolu husi lei ne'e no implementa iha baze ne'e maka la másimu, entaun ne'e fó prejudikasaun ba korrupsaun ne'e númeru tempu ba tempu ne'e aas ba beibeik. Ha'u, por ezemplu, korrupsaun ne'e ita lalika hola iha nivel nasionál, maibé iha suku ka aldeia rasik, kada vez sistema administrasaun ne'e la funsiona di'ak. Sempre akontese indikasaun korrupsaun. Ida-ne'e se karik akontese iha nivel suku ka aldeia, automatikamente iha nivel nasionál ne'e iha autór sira ne'ebé maka sempre halo indikasaun korrupsaun ne'e sempre la'o, buras ba beibeik ita-nia rai. Ne'e duni ha'u husu ba parte karik tenke simu hanoin husi parte ne'ebé de'it bele haruka ekipa ida tun direta hodi observa no haree deteta duni korrupsaun ne'e iha, depois tenke prosesu tuir dalan ne'ebé mak iha ita-nia lei ne'ebé konsagra tiha ona. Oke. Ha'u ne'e ida ha'u-nia sujestaun ba kalan ida-ne'e ba ha'u hato'o iha oportunidade ne'e ba telespetadór Timor laran tomak ha'u hato'o, obrigadu barak. Oke, kalan di'ak, Señór Azo iha Bobonaro, kalan di'ak ba ita ho ita-nia família sira, i kalan di'ak ba ita-boot sira hotu ne'ebé oras ne'e iha Bobonaro akompaña hela programa Sete Dias. Loos duni maluk sira, ohin sujestaun ida ne'ebé mai katak kontrolu ne'e importante loos. Oinsá maka atu bele liu ba iha servisu hanesan Komisaun Anti-Korrupsaun, PDHKJ, no mós instituisaun relevante sira ne'ebé servisu ba prevene korrupsaun, oinsá mak bele halo kontrolu ne'ebé másimu atu nune'e bele prevene tiha korrupsaun iha Timor-Leste. Maibé iha relatóriu balun ne'ebé Timor-Leste oras ne'e daudaun ita iha katak ita mós tama iha nasaun ida ne'ebé maka luta hela atu kontra korrupsaun iha ita-nia rain rasik. Ita fiar katak esforsu hotu ne'ebé maka ita halo, loron ruma bele kombate duni korrupsaun iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Maluk sira, ba dala uluk, kontaktu ba dala uluk husi Bobonaro, konvida de'it ita-boot sira, ita akompaña informasaun númeru 3 ne'ebé ohin eskolla tiha ona. Timor-Leste okupa pozisaun 86 husi nasaun 180 luta kontra korrupsaun, enkuantu índise demokrasia Timor-Leste okupa pozisaun husi 41 sa'e ba 44 husi nasaun 167. Husi númeru luta kontra korrupsaun, tanba governu determina tiha ona atu promove prosperidade povu tomak, liuhusi governu ida ne'ebé moos, liuhusi demokrasia, transparénsia no akontabilidade, kombate korrupsaun no justisa ekonomia. Diretór ONG LABEH Christopher Henry Samson husu órgaun Estadu sira atu labele kontente ho rezultadu ne'e. Persepsaun Índise Korrupsaun 2020 ne'ebé publika tiha ona husi organizasaun internasionál Transparency International, ne'ebé tau Timor-Leste iha pozisaun 86 husi nasaun 180. Ho Índise Demokrasia 2020 ne'ebé tau Timor-Leste iha pozisaun 44 husi totál nasaun 167. LABEH apresia ho komitmentu Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona lei medida prevensaun no kombate korrupsaun. Lalenok ba ema hotu bolu atensaun ida-ne'e ba Estadu, ba governu, atu maintain, sei di'ak liu, halo di'ak liután, halo lalais julgamentu ba kazu korrupsaun sira ne'ebé iha governu tenke implementa ho rigor lei medidas prevensaun anti-korrupsaun. I governu labele fó espasu ba ema ida ne'ebé halo hetan akuzasaun ba korrupsaun. Tenke lalais. Aleinde luta kontra korrupsaun, Timor-Leste nia índise demokrasia tinan 2020, husi pontu 41 sa'e ba pontu 44, signifika Timor-Leste nia demokrasia no polítika iha inserteza nia laran. Rony Silva, Miguel da Costa, ba RTTL. Ya, maluk sira hotu, informasaun ida eskolla ona husi sidadaun ida, Señora Zoe iha Bobonaro, informasaun kona-ba esforsu Timor-Leste nian ba luta hasoru ba prevensaun korrupsaun iha Timor-Leste. Nafatin informasaun neen seluk, hein hela ita-boot sira-nia kontaktu, no mós ita-boot sira-nia komentáriu, sé mak lais ne'e mak hetan oportunidade. Halo, kalan di'ak. Halo, boa noite, kalan di'ak. Boa noite, ko'alia ho sé iha ne'ebé, por favór? Ne'e ho Marcos, munisípiu Ermera. Kalan di'ak, Señór Marcos, di'ak ka lae atu eskolla informasaun ida ne'ebé, númeru hira, por favór, bele haree ekran televizaun? Hili númeru segundu. Númeru segundu. Iya, governu hanoin hela atu fó subsídiu ba eis-prizioneiru sira wainhira reintegra ba iha komunidade. Iha hanoin ruma, por favór? Sin, ha'u-nia komentáriu ne'e. Oke, la konsege, maluk sira, nafatin, ami sei loke oportunidade tan, sé mak kontaktu mai. Nafatin, karik señór ida ohin kontaktu mai, tanba problema ho rede, ita-boot sira ne'ebé mak iha karik iha parte foho liu, bele sai tiha ba iha liur ka, buka rede fatin ruma ne'ebé maka rede di'ak, atu nune'e bele kontaktu mai, ita bele rona malu di'ak liután, i telespetadór seluk iha uma mós bele rona ita-boot sira-nia sujestaun. Ami simu fali kontaktu seluk, kalan di'ak. Halo, kalan. Sin, ko'alia ho sé iha ne'ebé, por favór? Ne'e ko'alia ho Alanu iha Alas, Kolokau. Kalan di'ak, maun Alanu iha Alas, Manufahi di'ak ka lae, iha Alas ema hotu di'ak hela? Sin, iha Alas ema hotu di'ak hela, espesiál ba iha suku Mabarloi, ami di'ak hotu. Kalan di'ak ba ema hotu iha suku Berloik, Alas. Di'ak mana iha berang televizaun ninian, ha'u hili númeru 7. Númeru 7, halo favór, iha komentáriu ruma, halo favór. Sin, iha komentáriu. Agora, lalika governu preokupa ho folin sesta bázika. Maibé hanesan komunidade mós ami preokupa ho sesta bázika ne'ebé maka tuir ami-nia observasaun no haree direta, la balansu ida, sesta bázika ne'e la balansu. Tanba tuir ami hatene, ema ne'ebé maka simu osan ba COVID-19 nian, fulan rua ne'e maka 50 dólar. No fim, ha'u-nia haree iha ne'ebá, roma, 10 dólar ne'e mós la to'o. Apalagi ami iha área rurál, hanesan mós iha Alas ne'e. Ami ha'u pesoál ha'u-nian ha'u ladún satisfás ho kompañia ne'ebé maka governu fó kontratu ba. Governu labele haree de'it ba kompañia sira ne'ebé maka hetan kontratu kapitál Dili, tanba buat hotu-hotu konsentra kapitál. Mas ema ne'ebé maka, kompañia ne'ebé maka iha foho dala ruma menus liu. Ho sasán ne'ebé maka governu fó kontratu ba sira ne'ebé maka atu fahe ba komunidade. Ha'u preokupa tebes. Espesiál iha Alas ne'e, iha suku Dotik ho suku Mabarloi, sira hetan sesta bázika. Ne'ebé ha'u atu ha'u ko'alia ida-ne'e ha'u husu ba ministériu relevante ho kompañia ne'ebé mak manán tender ba povu nia osan ida-ne'e, tenke to'o duni ba 25 dólar ba ema ida em 2 meses nian. Mana ha'u-nia preokupasaun mak ne'e, karik governu ne'e sira fó kontratu ba kompañia, tenke haree didi'ak, halo governu, halo povu ne'e mós, bele ho hakmatek, bele ho sentimentu. Ne'e de'it ka? Agora ita simu hela, sin, ha'u-nian mak ne'e de'it, mana, kalan di'ak, halo favór mana hato'o hela ba sira ne'ebé maka governu ne'ebé maka relevante fó kontratu ba kompañia. Karik ha'u-nia telefone, hanesan maka'as liu mós ha'u husu deskulpa, hanesan ema, maibé ida-ne'e maka ha'u tenke ko'alia duni, tanba ne'e komunidade nia sasán. Oke. Obrigadu, mana kalan di'ak, até 7 dias fali. Oke, até domingu semana oin, Señór Alano tiha Alas. Ya, Señór Alano tiha Alas, no mós komunidade kuaze ema barak mak preokupa ho programa sesta bázika. Liuliu produtu sira ne'ebé inklui iha programa sesta bázika nian. Hanesan iha áreas remotas balun ne'ebé presu nesesidades ka produtu hirak ne'e tenke aas. Loos duni tanba iha kapitál Dili kompañia sira sosa de'it iha ne'e, ita sukat mós distánsia. Bele mós presu hirak ne'e bele sukat mós distánsia. Karik iha munisípiu, áreas remotas, tenke presiza mós transportes, kombustivel, atu nune'e bele to'o iha ita-boot sira-nia fatin. Maibé nafatin ema hotu-hotu iha hanoin, ema hotu-hotu, ami respeita ema hotu-hotu nia hanoin. I solusaun ka dalan hotu fila ba governu oinsá maka buka mekanizmu ne'ebé di'ak atu nune'e polítika ka programa hotu ne'ebé maka implementa bele fó satisfasaun ba ema hotu. Di'ak, belun Alano tiha Alas no mós maluk sira hotu ne'ebé oras ne'e akompaña hela programa 7 Dias. Ita akompaña hamutuk informasaun númeru 7 ne'ebé ohin eskolla. Kinta-feira ne'e komunidade suku Lahane Orientál halo protesta kontra produtu sesta bázika ne'ebé distribui husi kompañia Madebros Unipessoal LDA, tanba konsidera la to'o valór dólares amerikanu 50 ba kada ema. Ita ema mak simu. Ita ema simu buat ne'ebé mak karalu. Maka ne'e. Hatán ba protestu ne'e, diretór kompañia Madebros Unipessoal LDA, Evaristo Madeira hateten, fornese produtu sesta bázika bazeia ba item ne'ebé governu deside. Nia deklara, parte Ministériu Komérsiu no Indústria halo ona fiskalizasaun antes halo distribuisaun. Tuir ami-nia sasán hirak ne'ebé mak agora daudaun ami atu distribui, iha ne'e ami kompleta daudaun, kompleta duni tuir kritériu ne'ebé ke governu fó. I hanesan normalmente governu fó ne'e minimal 14 item, mas ami iha ne'e por volta de 20 e tal item ona. Diretór Nasionál Indústria no Monitorizasaun Sesta Bázika, Cláudio Pereira, argumenta, produtu hirak ne'e hetan ona monitorizasaun no autorizasaun husi MTCI. Ida-ne'e ami halo verifikasaun ba sasán ne'e. Antes kompañia fahe, ekipa verifikasaun, monitorizasaun tun haree diretamente, i ami bolu kompañia sira-ne'e ba asina kontratu, sira tenke lori sira-nia item ba para ami haree verifika. Se la kompleta, ami haruka fila. Não quer dizer iha kontratu ne'e, iha, se não me engano, iha 20, 52 item ne'e. I sira labele kompleta hotu. Haree ida ne'ebé mak iha, prioridade ne'ebé mak iha, tau para bele kompleta 15 item ne'e. Xefe do suku Lahane Orientál, Trindade do Amaral Pinto Batista, husu sidadaun sira mak lakohi simu atu la halo impedimentu ba ema seluk ne'ebé hakarak. La simu nia direitu ninian. Ida ne'ebé mak la simu nia direitu, i nia mós la iha direitu fali atu bandu fali ema seluk ne'ebé hakarak direitu simu. Agora, se sira lakohi simu, tanba desizaun sira-nian. Só não ser dehan sira-nia naran la iha, autoridade halo reklamasaun, hanesan sistema ne'ebé mak la'o hela COVID-19 nian momentu ne'ebá. Iha suku Lahane Orientál 27 pessoas mak la simu, ami halo reklamasaun, falta ida mak seidauk simu, ne'ebá osan 200 dólar. Hanesan mós agora prosedimentu ne'e mós hanesan nafatin, la iha diferensa. Hafoin akontesimentu diskute malu entre sidadaun sira ho kompañia, parte polísia halo kedas intervensaun hodi hakalma situasaun. João da Costa, Cristóvão Silva, RTTL. Ya, maluk sira, informasaun ida tan ita akompaña tiha ona kona-ba preokupasaun liu kona-ba distribuisaun produtu sesta bázika ba iha komunidade sira iha kapitál Dili. Nafatin informasaun lima, hein hela ita-boot sira-nia komentáriu no mós sujestaun. Kontaktu mai iha númeru telefone iha rodapé iha kraik ne'e. Ita-boot sira bele liga mai hodi fó ita-boot sira-nia komentáriu no sujestaun ba informasaun lima seluk. Halo, kalan di'ak. Halo, kalan di'ak. Kalan di'ak, hatuun tiha volume televizaun iha uma ne'e, ha'u ko'alia ho sé iha ne'ebé ne'e? Halo. Ko'alia mai, ho sé ne'e? Ne'e ho Domingos Permisiu. Iha ne'ebé? Husi Remexio. Kalan di'ak, Señór Domingos, husi Remexio, di'ak ka lae, atu eskolla informasaun ida ne'ebé, halo favór, diretamente ba. Di'ak. Hili númeru 5. Iha komentáriu ruma, halo favór. Sin, ha'u iha komentáriu kona-ba númeru 5 nian. Ha'u preokupa tebes kuandu lideransa sira liuliu hanesan ita-nia komandante F-FDTL fó sai katak korpu sira debe ona foos iha kios sira. I ita hatene katak Orsamentu Jerál do Estadu 2021 aprova tiha ona. I tanba sá mak la sai osan para hodi fó osan ba militár sira, PNTL sira para hodi sosa hahán ba atu nune'e sira asegura ba liuliu ba fronteira sira, ba ko'alia kona-ba COVID nian. I se lutu-li'in sira mak debe sasán, i sá tan hosi sira. Entaun signifika katak governu ida-ne'e ne'e aprova osan, mas tau osan ba funan de'it, atu sai benefísiu ba governu sira de'it. Tanba ida-ne'e ami husu se bele osan ne'ebé mak aprova ona, sai osan ne'e atu nune'e fahe. La'ós F-FDTL de'it. Liuliu seguransa sira, ema sira funsionáriu sira, ema sira ohin loron barak sira simu osan. Tanba sá mak ita tenke husik beibeik osan ne'e iha Banku Sentrál? Se hanesan ne'e, ema seluk bele dehan katak ita-nia inkapasidade ka. La iha ne'ebé mak jestaun di'ak ba iha ita-nia nasaun. Sá tan lideransa ida mak ko'alia ba televizaun, ita televizaun ohin loron nasaun barak asesu. Entaun sira dehan katak ita mós bele tama iha krize. Tanba ida-ne'e mak ita husu ba lideransa sira se bele karik, liuliu ba governu, se bele karik sai ona orsamentu 2021 para atu aloka ona ba iha kada ministériu sira para atu nune'e labele mosu tan buat ida hanesan ne'e ba iha futuru. Ha'u hanoin mak ida-ne'e mak ha'u-nia komentáriu de'it, i fila fali ba mana. Estúdiu. Obrigadu. Ok. Obrigadu barak, señór Domingos, iha Remexio. Kalan di'ak ba ita-boot ho família sira Remexio. Di'ak, hanoin ne'ebé di'ak, loos duni, ita-nia problema ki'ikoan sira hanesan ne'e, tuir loos, oinsá maka governu bele rezolve ho lalais ka sériu, atu nune'e labele sai informasaun ne'ebé ema iha estrada liur mós bele konsumu mós. Maibé oras ne'e governu halo esforsu lubuk ida, liuliu ba pagamentu saláriu ne'ebé tarde, oras ne'e la'ós membru F-FDTL sira balu de'it, maibé funsionárius públiku balun ne'ebé mós to'o oras ne'e seidauk submete ba iha pagamentu saláriu fulan Janeiru nian. Maibé prosesu hotu la'o, oras ne'e Ministériu Finansas servisu hela halo esforsu lubuk ida, oinsá maka pagamentu bele halo lalais liután. Di'ak, konvida maluk sira hotu ita akompaña de'it informasaun ne'ebé ohin eskolla tiha ona. Preokupasaun Xefe Estadu Maiór hato'o ba jornalista sira, hafoin remata reuniaun ho Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, kuarta-feira ne'e. Major Jenerál Lere Anan Timur haktuir, membru F-FDTL sira-ne'e bá debe ai-han iha kios sira tanba impaktu atrazu saláriu mensál fulan Janeiru. Ha'u nu'udar komandante, ha'u-nia militár sira-ne'e ne'e, ha'u sempre akompaña, loron kalan akompaña sira-nia servisu, sira-nia kapasidade, bele ka lae. Agora, hanesan ha'u dehan, se ko'a osan para interese Estadu, ha'u hanoin katak ne'e kompeténsia governu nian, la'ós ha'u-nia kompeténsia. Depois osan la'ós ha'u mak kaer ne'e, la'ós instituisaun mak kaer, be defeza kaer, hasai ka la hasai ne'e problema sira-nian. Mas ami-nia problema mak forsa tenke han. Forsa tenke iha roupa, forsa tenke iha transportes, operasionál i administrativa. Forsa tenke iha kilat, forsa tenke iha infraestrutura. I ida-ne'e bele, ha'u bele dehan katak até agora forsa la iha osan ransu durante fulan rua ona, ba fulan tolu. Mas ida be dehan regulár ne'e, ne'e Ministru Defeza hatene, ita tenke han ne'e. Por ezemplu, liuliu, afeta liuliu ba forsa sira fronteira ne'ebá, ke sira moris ho sira-nia osan ransu. I entaun ami dezenraska. Agora debe hela, debe foos mós debe, mina mós debe, tabaku mós debe, debe hotu. Mina mós debe. Ema dehan katak debe ne'e la'ós ha'u Lere mak debe. Debe ne'e mak F-FDTL mak debe, aban-bainrua ne'e ó mai husu. Ami debe ne'e nusá. Ida-ne'e sira konfia. Major Jenerál Lere Anan Timur husu ba governu atu aselera prosesu sira atu halai saláriu mensál ba Forsas Armadas sira. Foin lalais ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak konfirma atrazu saláriu mensál ba funsionárius públiku no instituisaun defeza seguransa hatarde iha finansas kada ministériu. Manuel Gusmão, Lucas da Costa, ba RTTL. Iya, maluk sira, informasaun ida tan kona-ba preokupasaun F-FDTL nian, liuliu kona-ba saláriu ne'ebé tarde. Ita nafatin iha programa 7 Dias, ita-boot sira ne'ebé foin hamutuk ho ami karik, kalan di'ak ida tan ba ita-boot sira. Nafatin kontaktu mai, informasaun haat seluk ne'ebé hein hela ita-boot sira komentáriu no mós sujestaun. Liga mai númeru iha rodapé iha kraik ne'e. Ita-boot sira bele kontaktu mai hodi fó ita-boot sira-nia komentáriu. Halo, kalan di'ak. Sin, boa noite, fala di'ak mós. Sin, ko'alia ho sé iha ne'ebé ne'e, señór? Sin, ne'e ha'u Frederico da Costa Elia, munisípiu Ainaro, postu administrativu Hatudu. Kalan di'ak, señór Frederico iha Hatudu, Ainaro. Kalan di'ak ba ita-boot ho família sira. Ya, atu eskolla informasaun ida ne'ebé, halo favór. Bele haree iha ekrán. Ida, númeru primeiru. Númeru primeiru. Halo favór, iha komentáriu ruma, halo favór. Liuliu kona-ba taxa mortalidade ba pasiente tuberkulozu. Ya. Ha'u atu sujere de'it ba na'i-ulun sira katak, ita lalika preokupa liu ho corona tanba ita preokupa liu corona dala ruma moras sira seluk, oras ne'e afeta ona ita-nia populasaun sira. Ne'ebé, karik bele lalika preokupa liu ho be ida corona, tanba corona ne'e mai, mai ke bos ke de. Ne'ebé, preokupa liu moras sira, oras ne'e dala kona-ba ita-nia populasaun. Ya, mana ida ha'u-nia komentáriu ne'e. Badak de'it ka? Sin, sin. Oke, kalan di'ak señór Frederico iha Hatudu, munisípiu Ainaro. Ya, maluk sira, loos duni, oras ne'e la'ós tuberkulozu de'it maka númeru mortalidade aas, maibé iha mós moras dengue ne'ebé dadus balu ne'ebé ami hetan katak rejistu aas mós iha kapitál Dili. I oras ne'e prevensaun balun mak hala'o hela iha kada bairru, iha ne'ebé ekipa Ministériu Saúde halo hela fogging iha fatin bairru sira, atu nune'e bele hamate susuk no mós kauza sira ne'ebé mai lori moras, liuliu dengue iha Timor-Leste. Esforsu hotu mak Ministériu Saúde halo daudaun. Tanba ne'e maluk sira, konvida ita-boot sira, señór Frederico iha Hatudu, ita akompaña de'it informasaun númeru 1 kona-ba taxa mortalidade husi pasiente tuberkulozu. Ministériu Saúde ho Ajénsia KOICA diskute segunda-feira ne'e kona-ba kapasitasaun diagnóstiku no manajementu tuberkuloze ba komunidade sira iha Timor-Leste. Tanba ne'e, atu redús moras TBC tenke rezolve problema kiak iha Timor-Leste, moras tuberkuloze mai husi kondisaun hela fatin ne'ebé la dignu, la iha nutrisaun di'ak ba populasaun no seluk tan. Vise-Ministru Saúde Bonifácio Maukoli dos Reis iha nia diskursu hateten, Timor-Leste nu'udar nasaun iha dezenvolvimentu sei la sees husi moras TBC, no dadus hatudu katak taxa insidénsia TBC iha Timor-Leste 498, no taxa mortalidade hamutuk 100 kada populasaun 100.000. Númeru ne'e konsidera aas liu iha rejiaun Sudeste Aziátiku, tanba kada loron ema bele mate na'in-tolu ou na'in-haat iha Timor-Leste. Dadus hatudu katak taxa insidénsia tuberkulozu ba Timor-Leste maka 498 por 100.000. No taxa mate maka 88 liu por kada 100.000 populasaun. Númeru ida-ne'e konsidera aas liu iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Ne'e signifika katak kada loron ema na'in-tolu ka haat maka mate tanba TB iha Timor-Leste. Enkuantu Embaixadór Sul-Koreanu ba Timor-Leste, Jeong Hoon Kim, afirma, governu Sul-Koreanu liuhusi nia ajénsia sira iha Timor-Leste prontu apoiu Ministériu Saúde hodi luta kontra moras TBC. Governu Koreia fó kontribuisaun ba Timor-Leste hodi luta atu elimina TB dezde 2016, servisu hamutuk ho Ministériu Saúde liuhusi projetu kapasitasaun ba diagnóstiku no manajementu TB ne'ebé agora daudaun hala'o hela. Tuir nia, moras tuberkuloze kauza husi mikrobaktéria ne'ebé mai husi parte rua hanesan pulmonár no extrapulmonár, aleinde ne'e liga mós ba iha saúde nutrisaun ema ida nian. Amaru Ornai, Olandino Pacheco ba RTTL. Ya, maluk sira, falta tan informasaun kona-ba governu sei fó subsídiu ba eis-prizioneiru sira ka prizioneirus ne'ebé bainhira reintegra ona ba iha komunidade, maibé ne'e planu i polítika governu nian. Falta informasaun ida-ne'e, no mós informasaun seluk kona-ba populasaun halo to'os iha Jardín Ponte Hinode. No mós informasaun seluk kona-ba ema kontinua harii uma iha mota ninin sira iha kapitál Dili. Tanba ne'e maluk sira nafatin liga mai númeru iha kraik ne'e, rodapé, Ita-boot sira haree bele liga mai, fó ita-boot sira-nia komentáriu no sujestaun ba informasaun hirak ne'ebé ami temi daudaun. I ami-nia tékniku sira mós sei fó sai iha ekrán televizaun ne'ebá. Ita-boot sira haree informasaun ne'ebé fó ona sinál mean, ne'e katak eskolla tiha ona, hirak ne'ebé seidauk ita-boot sira bele eskolla, hanesan, por ezemplu, agora ita-boot sira haree falta informasaun númeru 2, no mós númeru 4 i númeru 6. Halo, kalan di'ak. Iya. Ba ita-boot sira ne'ebé mak oras ne'e foin hamutuk ho ami iha kanál RTTL karik, ami kalan di'ak ba ita-boot sira ne'ebé oras ne'e akompaña hela. Iya, iha kontaktu, iha liga balu. Iha kontaktu balu tama mai. Halo, kalan di'ak. Halo. Sin, ho sé iha ne'ebé? Halo. Halo, bele hatún tiha volume televizaun iha uma? Sin, hatún tiha ona. Oke, ko'alia ho sé iha ne'ebé ne'e, halo favór. Hosi Manatuto, Laclubar. Ho António. Sin, ami konfirma iha númeru 2 nian. Oke, númeru 2, halo favór. Iha hanoin ruma? Sin, ami la satisfás ba outro. Iha governu planu atu fó subsídiu ba ema ne'ebé mak tama iha prizioneiru. Sira, ami hanoin ke governu nia planu hanesan ne'e, dala ruma bele estraga mós ema seluk. Tanba se bainhira tau osan barak atu nune'e bele fó osan ba mestre sira ka, ou mestre sira ne'ebé mak voluntáriu hela agora daudaun hanorin hela. Di'ak liu be ba nia fó fali osan ba ema sira ne'ebé mak hanesan ne'e. I bele mós governu bele tau matan mós ba ema sira ne'ebé mak sai moras mentál iha fatin ida hanesan ne'e. Bele fó, se sira karik bele tau osan atu fó subsídiu ba sira hanesan ne'e. Mak ne'e de'it ka? Ami-nia sujestaun mak ne'e de'it. Obrigadu ba mana. Kalan di'ak ba kontaktu ida husi Laclubar, Manatuto, ita-boot sira oras ne'ebé, oras ne'e Laclubar, Laclo, iha Manatuto ne'ebá, kalan di'ak ba ita-boot sira ne'ebé oras ne'e akompaña hela programa 7 Dias. I maluk sira, antes de ita akompaña informasaun ida-ne'e, atu fó-hanoin ba ita-boot sira katak iha loron ualu liubá, iha akordu balu ne'ebé asina entre Ministra Solidariedade Sosiál no mós Ministra Justisa, liuliu kona-ba oinsá mak identifika hela prizioneirus ruma ne'ebé maka iha kapasidade natoon atu nune'e bainhira reintegra ona ba iha komunidade, governu mós hanoin hela atu fó subsídiu ba sira oinsá maka bele hakbiit sira-nia ekonomia iha uma laran. Maibé hafoin de informasaun ne'e fó sai mosu mós hanoin ka opiniaun pró no kontra husi públiku. I tanba ne'e iha loron ida liubá iha mós Ministru Justisa ne'ebé mós halo klarifikasaun kona-ba akordu ne'ebé asina entre Ministru Justisa no mós Ministra Solidariedade Sosiál. Tanba ne'e maluk sira, konvida ita-boot sira ita atu akompaña de'it informasaun ne'ebé ohin eskolla tiha ona. Ministru Justisa no Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, segunda-feira semana ne'e, estabelesimentu akordu kooperasaun hodi identifika prizioneiru ne'ebé iha kapasidade atu apoiu sira reintegra ba sosiedade bainhira remata kastigu. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos hateten, akordu ne'e define Ministériu Justisa nafatin akompaña prizioneiru reintegra ba sosiedade, enkuantu Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun prepara apoiu subsídiu dolares amerikanu 200 ba prizioneiru bainhira reintegra. Sira kuandu kumpre ona sira-nia pensaun, no livre hosi sira-nia responsabilidade, atu nune'e ita bele fó apoiu subsídiu uitoan ba sira para sira bele buka sira-nia moris ba vida ekonomia loroloron. Durante ita fó 200 dólar ba sira kada ema ida, depende ida ne'ebé mak ba vulneravel para atu bele fó ajuda iha parte ida-ne'e. Ministru Justisa Manuel Cárceres hateten, nia parte akompaña nafatin prizioneiru durante iha prizaun, to'o aprezenta ba família tuir prosesu legál. Husi justisa ninian ne'e ba para atu haree kondisoens ninia família, kondisoens vítima nian, sira-nia mentalidade, sira-nia estadu psikolójiku, ita-nia maluk ne'e bele reintegra fila fali ba nia komunidade ka lae. Ne'e prosesu naruk ida. Fó hanesan asisténsia para prepara sira, bainhira kuandu sira fila, sira muda mentalidade ne'e. Oras ne'e daudaun prizioneiru ne'ebé kumpre hela sira-nia devér iha prizaun Becora hamutuk 557. Fortunato Martins, Jerónimo Mauno ba RTTL. Ya, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ita akompaña tiha ona. Falta tan informasaun rua iha ne'e, ne'ebé hein hela ita-boot sira kontaktu, ne'e bele fó ita-boot sira-nia komentáriu no mós sujestaun. Ba ita-boot sira ne'ebé iha munisípiu, ohin Ainaro kontaktu ona, Manatuto, Bobonaro, ita-boot sira ne'ebé iha Aileu mós kontaktu ona. Ita-boot sira iha Covalima mós bele kontaktu mai, Lautém mós bele mai, Baucau no mós enklave Oekusi. Bele liga mai, hodi fó ita-boot sira-nia komentáriu ba informasaun hirak ne'ebé sei iha. Falta tan informasaun rua iha ne'e. Informasaun kona-ba populasaun sira kontinua halo to'os iha Jardín Ponte Habibie. Ami hakarak hateten Ponte Hinode. No mós informasaun ida kona-ba komunidade balun ne'ebé kontinua harii uma iha mota ninin ne'ebé risku kuandu iha tempu udan. Ya. Karik kontaktu, kalan di'ak. Kalan di'ak, boa noite. Sin, boa noite, ko'alia ho sé iha ne'ebé ne'e? Ne'e ho João iha Manufahi Alas. Kalan di'ak, Señór João iha Manufahi Alas, di'ak ka lae? Alô? Di'ak ka lae, atu eskolla informasaun ne'ebé, halo favór. Halo? Halo? Rona ami ka? Ne'ebé, nomor 6. Númeru 6 ne'e, halo favór. Iha komentáriu ruma, halo favór. Atu be fó komentáriu de'it ba ema sira ne'ebé halo be. Uma iha mota ninin ne'e. Halo favór, ita hanesan timoroan, ita hatene an, labele halo uma besik mota ninin. Tanba dezastre naturais ne'e la espera. Se lae buat ida ita rai barak hela. Ita ezije ba Estadu para tau matan ba ita. Mais ou menus iha dook husi mota ninin la iha buat ida. Agora ita hela ba husi mota ninin maka ita ezije ba Estadu para atu tau matan ba ita dezastre. Maibé ne'e ita-nia hakarak la'ós ema ida obriga. Ne'e konsekuénsia tiha. Ha'u sente mak ne'e de'it, obrigadu mana. Obrigadu barak ba kotuk Señór João iha Alas Manufahi. Ya, ba ita-boot sira ne'ebé iha Alas dala tan, kalan di'ak, kontaktu rua mai husi Alas. Ya, liu kona-ba sidadaun sira ne'ebé kontinua halo uma iha mota ninin, hanesan akontese iha Ponte Comoro ne'ebá, no mós iha mota ninin sira seluk, ne'e risku wainhira akontese udan boot, tanba mota boot sei mai, ita-boot sira risku la halimar, mota bele lori ita-boot sira-nia uma, no mós sasán, mós bele foin ameasa ba iha vida umana. Ya, maluk sira hotu, konvida de'it ita-boot sira, ita akompaña de'it informasaun liuliu kona-ba komunidade harii uma iha mota ninin, ne'ebé ohin Señór João husi Alas Manufahi eskolla tiha ona. Hahú husi mota ulun Manleuana, Ponte Hinode Lorosa'e, Ponte CPLP no tasi, komunidade kontinua harii uma iha mota ninin. Ai-riin uma nian husi parte kotuk kuaze harii iha mota nia dalan, no risku boot bainhira udan boot no mota tun. Aleinde ne'e, fó risku ba vida umanu. Harii uma iha mota ninin hatudu mós imajen la di'ak iha mundu nia matan. Administradór Munisípiu Dili hateten, Dekretu-Lei númeru 33, bandu ema harii uma iha fatin risku sira, maibé la define loloos sansaun. Ita seidauk aplika Dekretu-Lei 33 ne'e ho didi'ak, tanba ita bele dehan katak iha buat barak iha dekretu-lei ne'e ke ita la konsege implementa. Tanba ne'e mak ita halo revizaun ba dekretu-lei ne'e, para depois sé de'it maka la respeita ou la kumprimenta dekretu-lei ne'e, tenke iha sansaun ne'ebé ke forte, para depois komunidade sira hanesan hatene katak wainhira ita la kumpre dekretu-lei ne'e, maka sei iha sansaun ba ita ne'e. Ne'e inklui mós ema halo uma iha trotoar leten, ema fa'an sasán iha trotoar leten, sirkula, ema tau kontentór iha trotoar leten, ema halo uma iha mota ninin, ema fa'an sasán iha trotoar leten, buat sira hotu kedas ne'e. Iha dekretu-lei ne'e hatete katak sei sansiona ho multa husi 5 até 500 dólares. Lei ne'e mós hatete katak ba ema sira ne'ebé maka infratór ne'e, ka ema sira ema melanggar ne'e, mak identifika hanesan ema koletivu, hanesan kompañia, ka ema koletivu ne'e, bele sa'e ba dobru. Mas ne'e atu interpreta oinsá, loos ka lae? Tanba ha'u haree katak ita la iha Dehan 5 até 500, no bele sa'e ba dobru ne'e. Agora 5 to'o 500 ne'e, sé mak bele hetan 5, sé mak bele hetan 10, sé mak bele 50, sé mak bele hetan 100, por ezemplu, ida-ne'e. Observasaun RTTL hatudu, hahú husi ponte Hinode, CPLP ba Tasi Ibun, ema komesa harii uma iha mota ninin, no mós balun halo to'os iha mota laran. Antes ne'e, autoridade kompetente tau regras katak tenke harii uma dook husi Tasi Ibun metru 25 to'o 50 husi tasi no mota ninin, maibé realidade komunidade kontinua harii uma iha fatin risku. Cândido Alves, Jerónimo Mauno, ba RTTL. Ya, maluk sira, ko'alia kona-ba harii uma iha mota ninin, afinál loos komunidade sira harii de'it uma mak iha mota ninin, maibé iha komunidade balun, ka agrikultores balun ne'ebé bá halo to'os iha jardín ponte ne'e nian. Informasaun ida-ne'e hein hela ita-boot sira-nia komentáriu no sujestaun mós, atu nune'e oinsá maka bele fó hanoin ba malu, iha ideia balu konstrutivu, hanoin di'ak ruma atu nune'e bele sidadaun sira ne'ebé mak oras ne'e kontinua hela iha mota ninin, balun ne'ebé halo to'os iha jardín sira ne'ebé governu harii atu nune'e bele husik tiha fatin hirak ne'e, tanba ne'e mós hatudu mós imajen Timor-Leste nian ba iha mundu. Tanba ne'e maluk sira, falta tan informasaun ida kona-ba komunidade halo to'os iha jardín ponte Hinode iha kapitál Dili. Nafatin ami hein ita-boot sira-nia kontaktu. Halo, kalan di'ak? Sin, halo, kalan, boa noite. Boa noite, ami ko'alia ho sé iha ne'ebé? Sin, ne'e ho señór Júlio do Rosário Lemos, husi ex-xefe suku Disapá, Ermera. Kalan di'ak, señór Júlio, kleur loos ohin foin mai fali. Di'ak ka lae, señór Júlio, iha Lisapat, Hatulia, munisípiu Ermera? Di'ak, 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 mana. Ami atu sujere de'it ba komunidade sira ne'ebé halo to'os iha ponte okos ka iha mota ninin ne'e. Presiza governu mós tau lei ruma iha ne'ebá. Karik rai ne'e maka atu halo konstrusaun ruma, ho ameasa ruma. Tenke tau tanda ruma iha ne'ebá para komunidade mós bele hatene. Se rai ne'e mamuk hela maka abandona hela. Entaun sementara komunidade uza lai para nia hanesan kuda lai batar ba nia han. Karik rai ne'e mamuk hela. Tanba ne'e presiza governu tenke tau sinál ka tanda ruma iha ne'ebá para ema bele hatene katak rai ne'e bandu ka iha meiu ambiente ka bandu ba sira labele halo to'os besik iha mota ninin sira. Tanba ne'e maka husu governu tenke tau kritériu ka lei ruma para bandu komunidade sira labele halo to'os iha fatin ne'ebé ameasadu. Ne'e maka sujestaun ho rekomendasaun. Mak ne'e de'it ka, señór Júlio? Sin, mak ne'e de'it, mana. Oke, kalan di'ak, señór Júlio ho família sira iha Lisapat, Hatulia, munisípiu Ermera. Ya, maluk sira, loos duni, sujestaun di'ak ida mós husi señór Júlio katak governu bainhira hamamuk fatin ruma, fó kedas marka ruma iha ne'ebá atu nune'e komunidade sira labele utiliza hodi halo negósiu, ka harii uma ka, halo jardín ka, halo to'os hanesan ponte Hinode ninian. Maibé ita ema mós tenke konsiénsia, oinsá maka fatin públiku sira, hanesan jardín sira, ita labele bá harii uma ka halo to'os iha fatin hirak ne'ebá. Maibé nafatin husi parte autoridade munisípiu Dili oras ne'e halo hela kontrolu, oinsá mak bele haree ba iha kestaun hirak ne'e. Ita akompaña de'it informasaun ikus iha programa 7 Dias. Oras ne'e daudaun, populasaun sira utiliza fali jardín ponte Hinode ba halo to'os no kuda batar. Relasiona ba kestaun ne'e, administradór munisípiu Dili hateten, sei halo intervensaun tuir dekretu-lei númeru 33. Loos duni informasaun sira-ne'e, ha'u hanoin katak munisípiu Dili tenke foti mós desizaun balu hasoru komunidade sira ne'ebé maka kuda saan iha jardín laran ne'e. Porque jardín é jardín ne'e, la'ós fatin para atu halo fali buat seluk iha ne'ebá ne'e, apalagi hanesan ita-boot sira dehan katak kuda fali batar, kuda fali buat seluk ne'ebé ke la iha relasaun ho natureza jardín ne'e rasik ne'e. Problema ne'e ha'u bele dehan katak uluk kedas ke até agora ita seidauk konsege rezolve. Tanba ne'e mak iha fulan hirak liubá, iha enkontru ida iha Ministériu da Administrasaun Estatál, liuliu ho asesór legál sira, para oinsá atu halo revizaun ba Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene orden públika. Ponte Hinode konstrusaun iha loron 17 fulan Outubru tinan 2016, ho orsamentu dólares amerikanu millaun 16 rihun atus ida resin. Ponte ne'e konstrui husi kompañia Tobishima Corporation no konsórsiu konsultór Nippon Engineering, Insources Corporation no seluk tan. Cândido Alves, Jerónimo Mauno, ba RTTL. Ya, maluk sira hotu, informasaun kona-ba komunidade halo to'os iha Jardín Ponte Hinode maka kompleta ona ita-nia hasoru malu iha programa 7 Dias ba edisaun ohin nian. Ita-boot sira ne'ebé la konsege kontaktu mai karik, keta haluha semana oin, domingu, nafatin kontaktu mai. Atu nune'e bele fó ita-boot sira-nia sujestaun, no mós ita-boot sira-nia opiniaun ba informasaun hirak ne'ebé ami sei prepara hahú iha segunda aban até sábadu semana oin nian. Ya, maluk sira hotu, hanesan baibain, ikus iha programa 7 Dias mós, ami sempre oferese múzika balun ba ita-boot sira, liuliu ita akompaña múzika sira husi estranjeiru. Maibé edisaun ohin nian maluk sira, taka ita-nia hasoru malu iha programa ida-ne'e. Konvida ita-boot sira atu akompaña múzika ida husi timoroan rasik, juventude sira, liuliu grupu Ovi 16, ne'ebé halo mai ho sira-nia múzika furak ida, ne'ebé ita sei akompaña iha rohan iha programa 7 Dias ba edisaun ohin nian. Husi estúdiu, ha'u Felizardo Alves, lori ekipa tomak ne'ebé servisu, hato'o kalan di'ak ba ita-boot sira i adeus. Ohin loron ó bonita, matan feer mós la para. Sai roda atrapalla, ha'u buka maneira, buka maneira. Hanesan ida ha'u araska, hanesan ida ha'u araska. Ha'u husu ho kalma, lisensa, lisensa, bele ita dansa. Hakuak metin nia aperta, kan otak mamar la falla. Mina morin kendi pada laran monu labele husik to'o musik ne'e para. Hakuak metin nia aperta, kan otak mamar la falla. Mina morin kendi pada laran monu labele husik to'o musik ne'e para. Fó tempu mai ha'u hakarak kuak to'o tempu remata. Fó tempu mai ha'u minutu balu haluha tiha nia. Ohin loron ita-nia doben, husik ha'u dulas nia kan-otak doben. Ó doko tuir ha'u-nia hakarak doben. Ita rua mesak, ó mak furak, ha'u-nia murak doben. Husik ha'u dulas nia kan-otak doben. Ó doko tuir ha'u-nia hakarak doben. Ita rua mesak, ó mak furak, ha'u-nia murak. Hakat mai mós ó tenke manha. Morena tebes ne'e ó bonita. Ó-nia garida ne'e provoka, garida ne'e provoka, la presiza lisensa. Rabat mai besik mai doben ho ha'u-nia lai. Rabat mai besik mai haluha tiha nia lai. Keta lai, keta lai, ó keta, keta fila lai. Aban mak ó fila só lalika temi nia lai. Manha mai ha'u no sadere mai ha'u. Estima de'it ó mane ne'e só de'it ha'u. Jira de'it ba loron ne'e ó ho ha'u só fó loron ida ha'u. Fó tempu mai ha'u hakarak kuak to'o tempu remata. Fó tempu mai ha'u minutu balu haluha tiha nia. Ohin loron ita-nia doben, husik ha'u dulas nia kan-otak doben. Ó doko tuir ha'u-nia hakarak doben. Ita rua mesak, ó mak furak, ha'u-nia murak doben. Husik ha'u dulas nia kan-otak doben. Ó doko tuir ha'u-nia hakarak doben. Ita rua mesak, ó mak furak, ha'u-nia murak. Rabat mai besik mai doben ho ha'u-nia lai. Rabat mai besik mai haluha tiha nia lai. Keta lai, keta lai, ó keta, keta fila lai. Aban mak ó fila só lalika temi nia lai. Doben, husik ha'u dulas nia kan-otak doben. Ó doko tuir ha'u-nia hakarak.